Pamiarsa, semangat nasionalisme antuk nincapang SDM pinaka pahan panglimbakang wangsa Indonesia. Parindikan punika kabaosang olih pangurati sosial sané pisanan pinaka praktisi hukum Madé Priya Ardarsana. Kawibuhan wangsa Indonesia majanten taler pinaka pakibeh majeng panegara ring pungkur wekas. Sasampun pemilu taler pakéling Hari Kemerdekaan RI sané kaping 74, sida mamargi antar semangat patriotisme miwah nasionalisme mangda setata karajegang. Majeng para yowana kaaptiang sida nambakin pawasana kaon, wangsa Indonesia malarapan nangiang rasa nasionalisme miwah patriotisme. Pawasana kaon punika kakantenang pawasana saking kawéntenan kelompok-kelompok radikal ring Indonesia. Pangluputan sajeroning pamidabdab kaonnyané persatuan miwah kesatuan wangsa punika patut katincapang, napi malih ritatkala ngarepin panglimbak jaman teknologi informasi ring era globalisasi sakadi mangkin. Samian angga kaaptiang sida ngawigunayang becik ring sajeroning kawéntenan media sosial. Ini kesempatan kita yang sangat baik sekali semua anak bangsa ini untuk kemudian menguatkan bagaimana nasionalisme ini semakin tumbuh subur di tengah-tengah. Memang kita tidak bisa pungkiri banyak anasir-anasir pemecah belah ini juga muncul dia. Kalau ini dibiarkan, sendi-sendi kekokohan tumbuh suburnya, apa, peningkatan dari kebangsaan ini kan bisa tergerus dia. Ini yang harus menjadi perhatian kita semua. Itu yang pertama. Kedua, dari penguatan dan, apa namanya, globalisasi ini kan tidak bisa kita pungkiri pengaruh, apalagi dengan perkembangan media sosial ini sangat, sangat berperan. Itu yang saya kira tantangan-tantangan dari nasionalisme ini tidak kecil. Harus itu. Apalagi generasi muda kita kan tidak mendapatkan sentuhan, mungkin tidak mendapatkan, apa, pendalaman terhadap bagaimana penguasaan tentang nasionalisme. Apa itu penguatan tentang implementasi pelaksanaan dari Pancasila di dalam kehidupan kita sehari-hari. Madé Priyadarsana ngawewehin kawéntenan kawibuhan utawi kamajemukan wangsa, mangda nénten pinaka pangaon wangsa kémaon, sida pinaka pamidabdab ring ngardi saha numbuhang rasa nasionalisme miwah patriotisme. Yéning sampun manut sakadi punika, kajantenang wangsa Indonesia sida ngwetuang wangsa sané unggul. Bayudi, Bali TV.